hver er Sunneva Einars? Skólastelpa. Skólastelpa. Ræktarstelpa. Boxastelpa. Ég er búin að vera í boxi alveg í mörg ár. Svona fitnessboxi og svo boxfit. Ég veit ekki, ég held sé eitthvað smá svona hreyfingarfíkill og mikill chillari saman stað, sko. Ok, byrjum bara með hérna meðmyndar, af því að við erum frá að taka lappir, ekki satt? Jú, mikið rétt. Við erum frá að taka ass and abs. The glutes. Ass and abs. Hvað ferðu oft í ræktina? Ég fer svona 5-6 sinnum. Fer 3 sinnum í boxfit í viku. Ok. Og svo lyfti ég alveg, já, 5-6 sinnum. Okay. Kannski 6 sinnum. Og ertu það á okkur prógrammi? Ertu bara... Þetta er bara allt. Bara í haustum? Já. Ok, gekk. Að æfa eitthvað þegar þú varst yngri? Ég flakkaði á milli alls konar íþrótta, fótbolta lengst. Mm-hmm. En ég fann mig aldrei í neinu, þannig að ég byrjaði í ræktinni aldrei svona 14 ára eða eitthvað. Wow. Og ég bara verið í ræktinni síðan, sko. Og við byrjum núna. Hvað heitirðu ekki? Rebekka. Hvað þætti varst að horfa síðast? Brooklyn Nine-Nine. Hvað myndirðu segja að væri uppáhaldsæfingin? Það verður að vera hnébeygjur. Hnébeygjur? Já. Nice. Ég er nýlega búin að læra það, sko. Ég var ekki góð í hnjöbeigum. En svona, kannski, þú voru að taka hérna síðast settið í þungum hnjöbeigum. Hvaða lag setur á? Ég seti á Little Booties Matter. Little Booties Matter? Já. Ok. Er eitthvað svona rassalag? Já, geggja rassalag. Ég er mér geggja rassa playlista okay. á Spotify, sko. Hvað er í fórst lagið þitt? Thank you, next. Ef þú væri dýr, þá væri... Ljón. Gym eða sund? Gym. Gerirðu til ánfæri þetta? Græjaði? Ég fer oftast snemma, já. Þannig að nei. Ég fer eins ógislega og ég mögulega kennst upp með svo ég geti gert mig til eftir ræktina. Einmitt. En þegar ég er að mæti ræktina kvöldin þá er ég búin að gera mig til yfir daginn, þannig já, að ég er ekki að þrjóa mig framan. Nei. Af hverju ferði ræktina? Af því mér finnst það mjög gaman. Þetta er bara svona my therapy í rauninni. Já. Fæ mjög mikið út í. Hvað vildirðu að vera gömul? 20. Uppáhalds orðið þitt? Gaur. Þegar þú ert ekki í ræktinni, sem er, þú ert til alltaf í ræktinni við það, mjög. Já, ég næ alltaf að trúða því inn í daginn minn, sko. Okay. En þegar þú ert ekki í ræktinni, hvað ertu þá að gera? Þá er ég í skólanum, ég læra viðskiptafræði í HÍ og svo er ég að vinna sem samfélagsmiðlastjóri. Þannig að ég sjá samfélagsmiða fyrir svona brands. Já, ok. Ég er búin að gera það alveg í rúmlega ár núna. New York eða London? Oh my god, London. Taka til eða chilla? Chilla. Hvað myndirðu aldrei skýra barnið? Geirþrúður. Áttu en fyrirmynd í ræktin? Svona 90% af svona skvísunum á Instagram sem ég er að followa er ræktaskvísu. Sem það er mér fyndið af því að ég er náttúrulega meira alltaf að gera svona fashion. En ég ætti rauninni að vera að gera hitt að ég hef miklu meira áhuga á því. Og bara fylgjendur mínir hafa svo mikinn áhuga á að vita hvað ég er að gera, hvað ég er að borða og allt þannig. Mín helsta fyrirmynd er örugglega Whitney Simmons, heitir hún. Hún er mjög flott. Ég mæli með það, kikki á hana, sko. Mjög góðar æfingar. Þessi miðl og það sem ég er að gera sérstaklega fer mjög mikið að tannanna með fólki hérna á Íslandi. Já. En úti er þetta bara önnurhver gæla í rauninni. Ég er mjög góð að blokka allt svona, bara halda áfram með daginn minn. Maður þarf að vera alveg frekar sterkur í þessu, sko. Þannig maður fær alveg svona inn á milli að það kemur einhver bara slær maður niður. En maður þarf bara að halda sér á striki, sko. Einmitt, svo fór allt í háalofti og sagði að það var 3 klukkutímar í hverja mynd. Ok, það var samt bara eitthvað pílíld partur og einhverju viðtali sem var að gera það fyrirsögn, sem var fáralegt. Sko, í þessu viðtali þá segi ég að það sé svona klukkutíma ferli og hann spyr mig hvað tekur að langa tíma frá því, byrjar að gera það til þannig að myndin er komin á netið. Það er svona að það gæti alveg farið upp í 3 tíma, gæti farið meira ef maður er að fara, þú veist, á okkur location eða eitthvað þannig, en vanlega er ég bara svona, ok, mér vantar mynd, ég er með, þú veist, ég er að vinna með mikið að fata fyrirtækjum úti. Mm-hmm. Þannig ég er bara með þetta outfit og þetta og ég þetta tekur mig max klukkutíma. Sko, já, mér finnst oft líka ekki sem fólk skilji það að þú ert með hennan aðgang og þetta er náttúrulega eiginlega bara eins og ég sagði á hann, þú veist, svona lítið fyrirtæki. Já. Og þetta er vinna, vinna þín. Já. Ég fæ stundum alveg einhver skilaboð en ég fengi furðulega lítið finnst mér á meðan við hvað ég hef heyrt hvað aðrir er að fá. En það kemur alveg inn á milli að ég sé bara ræktina því að ég er með útlitsstyrkun eða eitthvað þannig. Já, það er oftast út af því að ég fer ræktina hverjum degi. Og þá segi ég alltaf bara við mannskjörnum, myndir við segja þetta við mig, ég var að fara að crossfita hverjum degi. Mm-hmm. Og besta sem einhver hefur sagt við, er síðasta spurningin. Besta? Já. Þú ert fyndin. Ú, I like it, girl.